yang memuliakan para bapak-bapak, ibu-ibu yang semoga selalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan selalu mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah kita dapat berkumpul di tempat yang mulia ini dengan berkah taufik serta hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan tujuan kita akan membaca kitab Sifat 20 atau yang lebih kita ketahui atau lebih kita pahami dengan ilmu tauhid, yang mana ilmu tauhid itu adalah fardu ain bagi setiap orang muslim balik dan berakal. Jadi ilmu tauhid itu wajib dituntut dan fardu ain hukumnya. Apabila kita kada menuntut ilmu itu, maka kita berdosa. Salawat serta salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan berkat beliaulah kita mendapatkan banyak berkah dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus nikmat yang besar yaitu nikmat Islam, iman dan ihsan. Dalam kesempatan kali ini mengabulkan hajat daripada yang sebenarnya, yaitu untuk membaca kitab Sifat 20. Mempelajari ilmu tauhid itu harus berhati-hati, karena apabila kita tergelincir maka bisa kita jatuh kepada kekufuran atau kafir. Dan kita baca di sini kitab Sifat 20 karangan daripada Al-Habib Sayyid Utsman bin Yahya Mufti Betawi. Belajar kitab tauhid itu harus hati-hati memilih kitab dan dari siapa kita mengambil ilmu itu. Kitab Sifat 20 ini dikarang oleh Sayyid Utsman bin Yahya Mufti Betawi. Jadi beliau itu dilahirkan di Jakarta, di Kampung Arab Pekojan, Jakarta Barat, 17 Rabiul Awal tahun 1238 Hijriah, atau bertepatan dengan 1822 Masehi. Sedikit menceritakan siapa daripada Syekh Utsman bin Yahya pengarang kitab ini. Beliau pada umur 3 tahun ditinggalkan ayah beliau ke Mekah, kembali ke Mekah. Sidin diingun oleh Kai Sidin, seorang ulama juga, mendidik Sidin. Sampai umur 18 tahun Sidin tulak ke Makkah mengaji. Diriwayatkan di situ sekitar lebih daripada 22 tahun Sidin mengaji ilmu ke belahan dunia, ke luar negeri. Jadi imbah Sidin ke Makkah, ke Madinah, boleh ke Makkah, ke Hadramaut. Banyak imbah ke Hadramaut Sidin tulak ke Mesir. Imbah di Mesir ke Tunisia, Aljazair. Imbah ke Aljazair Sidin tulak ke Maroko, Syria, ke Turki, sampai ke Palestina, Yerusalem. Sidin ini orang haus ilmu, memang bujur-bujur alim yang mengarang kitab tauhid ini. Jadi kada ragu lagi kita siapa yang mengarang ini, karena yang ditakutanakan itu kita mengaji kitab ilmu tauhid, kitabnya ada tahu siapa yang mengarang. Imbah bertulisan bergambar Allah, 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 Allah. Nah itu yang dikhawatirkan. Alangkah lebih baiknya menuntut ilmu tauhid itu nang dibaca kitabnya nang memang orang-orang nang memang ahli di bidang tauhid. Banyak pengarang-pengarang ahli di bidang tauhid seperti Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Saman Al-Madani. Banyak karangan-karangan Sidin itu yang membahas tentang ilmu tauhid. Syekh Utsman bin Yahya ini
Sidin sangat alim, bahkan diriwayatkan itu sampai sekitar karangan Sidin sekitar 150 kitab. Sidin mengarang kitab. Sampai wayah ini kitab-kitabnya itu dibaca baik di Indonesia bahkan di luar negeri. Ada yang bahasa Arab, ada yang Arab Melayu. Kalau sifat 20 ini Arab Melayu. Di Thailand dibaca, di luar negeri itu kitab-kitab Sidin ini. Sidin ini sangat tawadhu, mufti Betawi Syekh Sayyid Utsman bin Yahya ini sampai-sampai Sidin pada waktu itu berwasiat, bila aku meninggal, ujar Sidin, kuburkan aku di pemakaman umum aja. Sehingga Sidin meninggal dunia dimakamkan di pemakaman karet di Tanah Abang. Pada waktu Gubernur Ali Sadikin, maka ada proyek, ada mengadakan perluasan jalan. Jadi karena kubur Sidin tadi, pada waktu itu musyawarah pemerintah daerah dengan ulama-ulama. Karena ulama-ulama besar di Jakarta itu banyak murid-murid Sidin, seperti Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi Kuitang. Habib Ali Kuitang yang terkenal Sidin itu, wali Allah. Banyak murid-murid Sidin lagi, yang lainnya, yang alim-alim kenal. Musyawarah pemerintah dengan ulama-ulama pada waktu itu, jadi diizinkan memindah kubur Sidin. Dipindahi kubur-kubur yang ada di Tanah Abang, di Karet itu, takana proyek. Pada waktu memindah kubur Sidin di Tabuk, sampai kepada papan penutup liang kubur liang lahat, ada lancak papan. Sampai ke papan situ dileti papannya aja ada jatuh. Waktu dibuka timbul bau harum, nang harum itu ahli minyak harum ini ada suah mencium bau harum nang kayak itu tuh. Daripada saking harumnya dan nyaman liwar harumnya tadi. Imbah dibuka dileti kadete kain kapannya aja ada. Terus Syekh Utsman bin Yahya. Jadi Guru Sompo salah satu karamat daripada Habib Syekh Utsman bin Yahya itu, Sidin itu pindah seorang makam Sidin. Ada perlu dipindah, tetapi keluarga Sidin pada waktu itu nama memindah, nimbah dibuka lubang mayat tadi, lalu diambil tanahnya sebagai simbol aja. Ada yang diangkat-angkat, kain kapannya, serabannya ada, sedangkan papannya ada jepuk, ada berubah, hanya masih dibawa, dipindah ke komplek Masjid Abidin Pondok Bambu. Tapi sampai wayah ini di Masjid Pondok Bambu itu diiarahi ulang maka Mufti Betawi. Sidin ini salah satu yang sangat apik dengan ilmu, bahkan sampai kepada ilmu tauhid. Sidin berpendapat orang yang kada alim, artinya orang yang kada pernah, orang yang kada belajar bujur-bujur belajar ilmu fikih, kada belajar ilmu tasawuf, jangan Sidin belajar ilmu tauhid nang sedalam-dalam, karena bisa berbahaya, kata gelincir, bahkan bisa membawa kepada kekufuran. Mengaji berhimat ilmu tauhid didalami ilmu rahasia. Nah, bila kada belajar ilmu fikih, kada belajar ilmu tasawuf, itu orang itu kayaknya bisa meremehkan ilmu fikih. Bapang sembahyang. Nah, itu banyak tuh terjadi. Kenapa? Lantaran kada belajar ilmu akhlak, ilmu tasawuf. Nah, silahkan mendalami ilmu tauhid, tetapi belajar dulu bujur-bujur ilmu fikih dipelajari, ilmu tasawuf dipelajari, sehingga lengkap ilmu tadi. Karena ilmu fikih itu ilmu yang mulia, ilmu tasawuf ilmu mulia, karena sebenarnya itu dari Rasulullah, dari Allah Subhanahu wa taala. Ada dengan remehnya ilmu itu. Nah, begitu juga ilmu tauhid, sehingga bila terhimpun tauhid, ilmu hakikat, ilmu syariat atau fikih, ilmu tarikat atau tasawuf, nah buahnya ma'rifat. Jadi mengenal lawan Allah Subhanahu wa taala.